Hai dolrok, ani video o haino hai lamsogo. Chwng tini Teacher Day ni bagwi chikonsa celebrate khaina thang tongo. Chini parani school o no teacher rok bai kisa thangwi haino celebrate khainai chikon mikon tei student rok bai bo malai lainai. Norok nai tongdi ani video paiyasak. Wngkha chini parani school. Jotono pora rok kaham no phwrwngkha na le? Belai kheno tongthokha o chwrairok bai koklam salaiwi. Agini chwraini school life ni kokrokno se muitu manwi thang sio. Come to photo. Raju. Please, please. Come to photo. Raju. Thank you. Thank you, sir. Malini. Thank you, sir. Thank you, uncle. Thank you, brother. Hey, thank you. 1 hour later. Chwng thangbaikha do. Chwng thangkha tabuk chikonsa bisiya, just 1-2 minute chwng haino baksa kokrok salaikha, video aswk khaimaliya kaham khe, tamni hwnba ang bo video rok aswk kwtal bwla, ang bagwi kisa video rok changnani sir songni bwskango ang bo kisa lachima hai wngo. Haino kisa misa chocolate rok baklaikha, hwnkhe sir songno kisa chocolate rok riwi, kolom riwi, guru tongnai ani teacher, borokno belai belai kheno hambai, tei ani ma babu borokno bo belai kheno hambai, ano aswk khe phwrwngwi tongmani bagwi, tei ano ang mwthak sinai next video o kisa malai lai ano.